hon silummo uri jem. Te hodok ne tenga poije, jugulo puribo nai, hodok neje, sandal, ei sei sadi, gamsa, edikke sinde goccho ni? Mane sidu je jangor, hi hi neja puribo? Sinde goccho ne no oro? Ode, aja gorong iyot jara jara eccho, jigune maniyo bajpo, bekkune jadok ede ekkan sinde gurinei eccho ye. Ar sidu jem, na bile hi hola nejem ne, sol nejem ne, tenga nejem ne, gamsa nejem ne, no nejem, sadi nejem ne, no nejem, edikke sinde goccho. Te jinis jebabe anibar, tumi sebabe anno. Uribar jinissan uri anno, pinibar jinissan pini anno, poyedot guri jinis, lagede jinissan poyedot guri anno. Baredi jini anno, habor sur uri pini sini degir. Poyedot guri jini anno sini no degir o. Hone hodok anno hobor no peri. Hi banga poije anno ne, jora tenga anno ne, gottal tenga anno, 500 di ajari o. No degitte no nei. Ene anno. Te ei se mui hitte siyen hongor, ei je kissukkon agedi bhante dayo ei se hoda hoyon, jemon ei Tapos bhanteyo hoye, moronor pore mane ei je hissu nejebar nei, ami hon jinissan nejebong, gom jinissan nejenar hoda hotte bo. To asole ei songsarot do ami je jonmedi, ama Changma iyet to ekko probad age, hon, prai hon, pedo bara hei nuare, hormo bara jei nuare ne ekkan hi honde? Ha hobalot hi age honna deger honde. O, pedo bara hei nuare, hormo bara jei nuare, ha hobalot hi age honna deger. Ja moron jiyot, no bani jai siyot. Erkken guri hono. Ha hobalot hi age hi? Te siyen hi si? Ene ha hobalot hi age, se hobalan hono, ei hobalan noi je asole. Judiyo ba ene hobal hon. De, ha hobalot hi age, a hi age? Ta iyot boron age, ta iyot dag age, siyen hono sedokken noi. Changmaide honde, ha hobalot hi age honna deger? Ten ui tumi poyedot guri tenga anno de honna deger? Hone hodok anno. O, iyot ekko uring majjon, uring era sotta oye. 200 tenga dore, 150 tenga dore, 50 tenga dore. Je jedok bej tenga anne, te sedok bej hoi hejine de hono thik nei. Jibe ani nuare, sibe sotta peleyo neje nuaribo. O, te ei je samottoan, hiye hom annon, hiye bej annon, siyen ikkunu honna deger, je ha poyedot hodok age, hone hoi je uring era juri paribo. Dega no jar o. Ei, siyen olode ui ha hobalot hi age, siyen o san. Ei je, ei Sukumare muri jiye, o, ta hobalot je siyen age Changma hodai, siyen honna dekke de? Hono jone no degon de no nei. Te siyen ta hobalot honna dugei de de? To poyedo tengan honna dugei de si? Hi? Ja poyedo tenga te done dugei anno de. Ja silum te nonne uri anno de. Ei Sukumare yo ta hobalot te siyen ui dugei anne de ai. De? Ta hobalot te siyen dugei anni, ei siyen oi te buk gollo de. Iyen hono jonore duj dibar nei, Gyanalok bhante jiyen holo. Asole iye olode ui omille jiyen hormo iye, mane hormo hi hi legon ekkan hi honde bu, honde no bacche, sini hormot thele, hobalot thele, sini bujo porede, porede. Te ei ini bujine buji jiddur pare, sinire uju hoi marana, hoi marana. Ne? Sinire uju jari pelana, sinire uju doi pelana. Te bhante une do e jabot dhuri bohut mana guri ejon. De, hoi ejon. Iyen no goccho, ubon no goccho, edekkeri thiyo, edekkeri hiyo, edekkeri sollo, edekkeri piccho. Hone hoijone sini amol der. Ei sigon gurore bu soge so gurinei rage pa. Rakkonne den oi sigon gurotte. Te song song manuj, ak taratte rakkonne lage. No bujon hene. Te tomareyo ei ubodessani di pande bhante oni asole tumi no bujo hene. Tumi hoito hoba si, tarattun ami bej buji. Tumi ecche hille guro. Iye olode oi jonmo sutre guro un jemon sigon guro, ei dhormoan doyo bichar gurile, jiun dhormo no sombonde hobor no pan, siun sigon guro san de. Sigon guro une jemon agunan, agun doi puri jai. hobor no pan. Tumi okko aguno iye dorei darai ebare thoiyo, sigon gurobo dore hone no dore oi. Nischit duribo oi de hi. O, ekko pani iye thoi di siyogoi. Siyot bur mare hone no mare oi. Nischit bur maribo oi de hi. Hobor no pai siyot muribo de. O, te ei songsarot do kormor karone je manjor jiber jibonot, manjor jibonot duk suk, iyen manuchchune hobor no panenei oide eno gotton, noide eno gotton. Jen geno lok bhante no holo na, mui songskarore duj no dim hor. De, siye do haje. Te tarattun dora hiye hini na, mara hiye de. Te tara jodi ekko songskar duri pedak, tara no marlakko. Hi? Ecche toma po muri jenne tomar buk pora oye. Te tara te mari dido onno jono po, tarar buk pora no olo. Ei hor pabine hine ui sigon guri agunot puri morer, panit dubi more para. Ei se muribar hamani gotton de tara. Uboye sekken ji. Jiune majjon siune hi no muribak? Muribak, oi taboj bhante no holo na. O? Te ei sedekke morono songbad haro idu ele, sababik bhabe bekkunor monot ejede, sadharon manuchor monot ejede, "O, mui hudu jei no muribatte? De, mui hi guri no muribatte? O, hi hem no muribatte?" Hi daktori daru hebo, homeo daru hebo, boiddo daru hebo, kobiraji daru hebo, no muribatte. No muribo ni ene heleyo? Je muribo. Je hobirajottun daru hebo, se hobiraje muribo. O, je daktorottun daru hebo, se daktore muribo. Je boiddoi jaribo, se boiddoi muribo de noi. Morona iyen nischit. Oi jemon iye bhante hoye, Subhoti bhante mulle babona, iye, babona ora baji de debo. O, ei moron jinissan asole nischit di. Muribonge ekkore nischit. Ecche tare sit purinei hoito iyen, oh, ete hotte ekkore pagol, mada harap oye agon, mo hobor te pai. Hakke puo arangor, hakke ei arangor, sei arangor. Sigunor sit pura hade te mada harap otte, de, teyo muribo. Te nijo side no ori hi poro sidi. O, ei sigun bul, nijo side no ori poro sidi. De, se bana iyo jonomot noi, ago jonomot hoto are ecche. Iyo jonomot are, aro bobissotodi hoto are pebongoi. Iye bana te noi, aro iyot bohut te pai. Hiye babare yo, hiye mare yo, hiye puare yo, hiye jiyare yo. O. Iyot hono jone hoi paribo, mui ejo hono mui attiyo no arang. Bekkune ade sale do ta dokke bekkun mada harap olede. Te siyen bul siye de. Oh, ei senotte de. Te bana, sun na, bana hi tor nadin agon de? Ei, manjori nadin nei. Bhogoban Buddho sedokke kali sinde guri do puji puo, o ma hene pele jidung Rahulore. Mui gele tar obosta hi obo ei sindiyan guri do. O. Tahole ei dhormo hodani ami suni pelongun. Ei pap punyor hoda suni pelongun. Siyen sikken noi. Tahole do ecche bekkune babare ye, muiyo babare yo, mo ba mori jiyegoi. De, iyen mane ene hodani jode bode ai. Mor nanuyo mori jiyegoi. Mor sodor molleyo mori jiyegoi. Mor bor bono mori jiyegoi. Mor sodor baine dibe mori jiyondoi. Te muiyo do mada, mottuno do mada harap o puribo. Sedekke noi, sedekke noi de. Te iye hotte mada harap noi. Mada thik gora puribo de. Hi? O mora pore de de muribonge de. Oi jemon mui le taboj bhante hotte bu agun. Bujo puribo de, ei morono aguni amare hei hei nejar. Hade hade ui gajot bu agun durile, atte gurinei gaccho rongan buduli jai oide. O, ara no oi oine. Atte guri puri jette, ei sul bagi jalloi. E puri jette. E sam side side oi jalloi, puri jette. De? E dattun sirsiran. Agedi sabele hissu noi, ei puri jalloi di. Tahole ei edekken gurinei agunot, je agunani age, ei se agunot bekkune ami docche bate agedi. Ei puri jelloi, bena puri jai para. Benat jemon agun dele ekdin thum obo, thum oi oi debo. Ei ami sekken guri thum obo go. Te iyot hotte puo sidiye, buo sidiye, ji sidiye, ei sidiye, sei sidiye. Sei sidiye goron mane ui omolle te otte bo dundo goi bolloi dumut dede. Amar ekko bhante se hoda hoye do. Te bole jibonot no dege agun ei hulottun o hule lumi mara jade gai gai. Aguno to emon babe oi, se aguno ye loi sega je o huledi iyeni ekkore to sonsoinne oyede. Aguno dola gai gai bole mela jeye sidu agun par oyede ai. Ei gorottun o gorot agun sekkeri par oi do. Ei sekken bole dekke de. Ei se tara gorano puri jebo a jai. Ta bappo bole udum dumot jei goro bidire. De. Indi undi ek dumur di hissu nejebar no dege. Dundu aidi omohodo. Dundu hoibo bole ek hulumi di dai bole dumur diye de. Mane goro bidirettun hissu nigile no pare. Dundu hoibore bole ek hulumi di ecche de. Ejo bole tare rosona goron. Se dundu hoibo lumi di ecche de jindu. De. Te hi lab obo se dundu hoibo loi? Te ei iye sedekke nadino side, puo side, ji side, ei side, sei side gurile, siyen do hissu lab nei. To side loi nadini hono dhoni no obo. De, to side loi pudine dhoni no obo, te dirgo ayuyo no obo, te sugiyo no obo. Ta hormo loi te sugi odo umille hoda ami. To side loi jodi puo ekko sugi ole Sugumore noyo muri duk. Karon tui hono te muruk iyen hamona no goroj. O? Ei je puoji dugot puri than, bap ma hono din hono ekko puoji dugot puri thok iyen hamona no goron. Puoji je bugur puo aran, o, hono bap mai siyen hamona no gore. Mane buguttun ibe aji jok. Ai aji jan se nijo iyen de no oide. Iyen olode kormo loi sit purile ei tarare sukormo sadon gora baje, sukormo gora baje idu. Jene sini no buge para. Ei degede pura do put, tua beje iyen oye, hitte oyede, se pode jiye hene. Sajorokki bhante idu bele ekko siyone honna jiyede. Hoide bele, ei hi dage ekkan, hujur ne hi dage. Hoide bele tomar surokkatte, nirapottatte hono sedekke iye de puribo nahi? Mane subi de puribo nahi? Tara bole sidu subi thebakko. Sajorokki bhante bole hotte, "O na re na." Sason rokkit bhante de. Hoide bole, "No lagibo, no lagibo. Hiya, tumi sini loi subi theleyo, more je hono muhutte je maribar iye ole, maribar sujug pebak." Karon tara odo nije mara handoi. Tumi jini loi more subi di thebar litte hor, mor sittun bej doro moro hoide bole ostro age. Jini loi more mari nw paribak. Ekkore amok oye bole. Na bile hi? Moitri bhabona hor bole. Mui harore hingse nw gorong. Aje more hono jone nw maribak hor bole. Asole do siyen o, omile Gyanolok bhante nw olo na. Ei siyen porom pujjo Bono bhante hoye. Di, iya, Brigetti. Bono bhante idu ene bole hoye idiye. Idu tor honna sotru age. Siunore bole tara mari dibak, degei dile obo. Tar poreyo tore hoito mari paron di, ami tore subi dibongi, tui onumoti de. Mane goda giri bole dibak de din re. Bono bhante hoide, "A mui harore hoti no gorongor. A more honna mari doi, hitte subida bole, no laibo, no laibo. Tumi ele aro thocche obode manje jekke pai ei no paribak. Tumi pejeba, bijireba, sek guriba, ei guriba, sei guriba. Manje punyo gotte osubide obo." Te amar do aro lagede, jemon te sidu jiyede, te jemba neta odo sar, ei bodyguard lagto no bosi. Ar siyen hudu neta olo, bodyguard lage. O, tahole ei dangor oi parede olode joto khoma moitri loi thei paribo, te toto bej dangor. Jar bej khoma moitriyan dangor, te toto bej dangor. Umille Gyanolok bhante no holo. Amare do Sontuj, Gontuj, Sanskar, hi hi age, army, BDR, police, hono jone no matton. Noi ekkena hono poristitir karone maje maje pujor dar goronde, hudu jeba, hudu hi, hono bidesi agon nai, ei se pujor dar goronde ar. Amare do mari batte se sindi ar no oro. O? Oni, hiya tara hor bande igun haror sotru noi, harore tara hingse no goron. Te ei iyen olode nijor iyan nije sristi gorana iyede. Te iyen bujine buji, tui mone guribe de, oi tara poedot guri tenga borei ane para, to hobalot siyen borei annoi, Sugumorore arei nei ei dukkan pebar, pudobobore arei nei ei dukkan pebar pudobo, ei siyen tui loge guri annoi sesi. Onno jone ani no don. Ei sonotte de, te ei siyen no borebe de ar. Ejette jingani je laon no pacche para. Siyen hi loi borebe? Huro suor pale nei, de. O huro bole dam oyon, omugo somoy ecche, huro ekko bijilegoi. Suor sobele dam oyon, suor ekko bijilegoi. Nadinnotte bo ani dile. Doro moro ori okko dibe bor bor se san motte, so motte suor habi di bhat habele ei hobalot jugulotte di. De, Changmai sini no bujon. Ei je Bonobhante mana guri ecche, Buddho mana guri ecche, huro suor no palana, no habana, ei je Bodhipal Bhante do bari hoi. Sini honna bujer? Manje honde, "Oh, girihi ghor songsar gurile sini lage," honde. Oine lage de. Ei, lagile do Bangalunoro suor lai du. Tarayo suor pale dakkoi, ami suor pale, hoda hodai. O? Te tara do sini no lager. Sini olode je jiyen gore te siyen lage hoide. Asole sini ene no lage. De songsar dhormo palon gotte. Bekkune idu hono se dhormoani nei. Sini olode je jedokken gurine gore siyen tar sikken hoide. Te ei sini no bujor, sini goror, ei sini ja iyete hobalot jugulotte si Changma hoda. Ei mod gaja abi heroin hadon, ei ja hobalot te jugulodon de. Sur deng gotton, ja hobalot te jugulodon de. Jempai marodon, ja hobalot te jugulodon. Sini ejette jinganit pap puribo goi de, puribo goi de. De, ejette jinganit te sini jugulette si. O idu ette jemon jugule jugule no ejone. Ei ejette jingani hone hudu jebong, sidu jebatte jugulette ye ini. Ei sidu jonmelegoi, ei sini nigile pebongoi, sini pebongoi. Ei senotte so, ek dagi jonmo odon diyo hoi tala uguri. O, hiya tabe age duri semba ekkan building tuli di toye. Ei siyot jonme parle semba te punyo oi jade. Ek dagi jonmadon diyo, ui footpath-ot hudu hudu. Drain-ot porjonto bole hudadon ek dagi. De, hone hudu ek dagi edekke iye ton macche gorot, ek dagi bera gorot, hone hudu olli hono thik nei. Sini hi harone? Ye nijor harone. Harottun daranne ye edekke jagat jonme parle. De, harottun daranne edekke gurinei gorib guri jonme parle. Harottun daranne olpo ayu guri roga gurinei jonme parle. Sini mone no holeyo, daranne no gurileyo, oi tui jugule annocche. Ei sedekke gurinei pattun je jonmo porelli. Oi jemon uring era 50 tenga dore sosta oye. Tottuno hini nejedo mone hor, hintu tenga nei. Ei mone holeyo jemon tenga nei, ene neje no paror. Ei songsarot do suk bhog guribar onek hissu tana sotteyo punyo tengabo nei, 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 ami sini juri no paritte. De, tenga loi jemon sob kisu oi, ei punyo loiyo bekkani oide. De, punyor darai iyeni oide. Se hani dine no obo, aji dine diyo no obo. Te bap ma-un baji thedago. Jemon tumi baji theineo toma sugumarore hono suk di no paro. Tuatte ta bap muri jele oi, ma muri jele oi, nadinnor obosta hi obo? Tara baji thedago, ta hormot hono hissu thele tara hissu guri di no pariba. Te tumi do nenge muge baji ago. Hi? Te tumi do hissu guri di no parila. Te ta bap ma-une baji thedago, ta hormot thedo, ta hobalot anile, siyen hono jone hissu guri di no pariba. De, senotte siyen noi, iyen olode ja side te gurine guri, ja punyo hormo te goro, te judi punyoan togai di oi, aju nanu daire boron pojon gorok, tara hoda dorok, tara hoda sunok, borjonore manyo gunyo gorok, harap pode no jeinei, geni guni manjor hoda duri gom pode jok. Ei siyen olode tar attorokka, siyen olode tar nirapod asroy, siyen oi tar olode obhibhabok bap ma. Sob kisui de. Te haje iyen sudu thatte noi, bekkuno khetre. Indi do manuchun ekkana je arala horola agonde dokken dokken lager de. Te jiddur paro ekkana se harap pani bad duo, bad duo. Ei mod hana, ju hela helana ikke Changma une bari borbad jadon de. Ju hela helanan ekkana bad duo, mod hanan bad duo. Ini judi bad dileyo toma poribarot, toma somajot bohut suk ebo ye. Ne? Te haje se mada harabo sire no ori jar. Sa se mada harabe jodi sar bhantere porjonto aro. Se mada harappan no ori de bhantere pede. Te hi lab olo mada harap gurinei? Te senotte madabo thik guri pede. O, ekko ekko guri bekkun jelloi, muiyo jemboi, hi nejem? Ei siyen jugule pede. De, pap punyo manjor loge ori jaide. Se mada harap gurile, se mada harappan dono goman gora no jebo ar. Siyen do tui protyokko proman gocchoi. O? Te siyen toreo duj dibar nei, hi guribo sadharon manuj ijebe ejedi ai. Se upodes no pai, se sikke no pai, se gyanan no oi hene siyen ecchedi ai. O? Te ami ini hotte, ami gorot tedong, ami hoto hani dong, bap murinei, ma murinei, hintu ami do no hani. Bujjei di, mora pore de. De. Te haje ei upasok upasika lokkun ekkana harap iye tele sini bad do, ecche jeinei hille je hono thik nei, de. Harap pani judi guri guri muri gele, ei poyedok guri harap pani, iye, poyedok guri tenga nejai para, ei hobalot gurinei harap pani nejebonge, ittume jaro din doritro, se din dukki iye jonmo dharon gora poribo, hosto pa poribo, de. Ittun besi aro orajokota dej agede ye. Hoto maramari haba, ami itu sugi agedi. Emon emon dej agede, hono santi nei, hobor pone no po. Ei? Hobor pone no po. Syria, Tiria sidu hoto nitto gola guli, ei se maramari, guli baru jorro, de. Ami idu bala sugi aidi. Aro ittun beji sugi rastro age. Punyo gurile sedokke jonmo dharon guri paribongoi de. Sini ene bade bor magine pedong noi. Sob somoi bekkune goman bor magonne de. To jai hok, ei jarodi tumi punyo kormo guri dila, ei punyo kormor hoite na, jedokkani punyo sompotti lab oye, ei punyo sompottir darai tomar amar soho mori jiye bekkunor dirghokal hito suger karon ok, jogote sokol prani sugi odok, ei udahondi thum guri dilung.